Hello, good morning, beautiful and amazing people. Moi aji toh early morning ase, etia moi akhuni olop banabole ase. I'll show you how to make akhuni pickle. Sema la akhuni pickle tu kina banabo moi dikhabo. So morom ba skip nukurina sai dibi de. So etia moi dikhabo, aru bi sabi. Etu ase, etu ami khan akhuni etu toh for 3 to 4 days rakhibo, ena pakai kena he, bhal para pakai kena ena rakhibo. Aru etu patta pabole bi ki ki pabole bi ena cover kuri na sabi, ena rakhibo. Aru etu, I mean, etu kile koile moi pickle banabole ase, etu para olop sukabo lagibo. Etu 2 kg ase, moi banabole pickle banabo, 2 kg para banabole ase. Enaka he. Akhuni bhal hoile tu enaka gum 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 hoi na. Etu he, molok koi na, aru kotha ba. Molok na. Etu khuli kena hali kena sukai de. Paka bishi de na. Aru ta sai lobi. Hoise. Sabi, etia tu ena kurina sun te sukai ase de, etu hoile bi aji toh sun bi nai. Bishi din bi ase, din bi bi ase de, ena sukai ase. Etu piche de, aru bi piche de pickle banabo, nusukile toh bhal para nolai pickle. Toh etia pickle banabole ase, sabi ki kina ki ki hali kena banai, moi sob dikhabo etia. Etu ase, moi karai tu uthaise. So, etu ase ginger paste, aru garlic slice kurise etu. Garlic khan toh etu kiba bishi kiba nukuribo lage etu na, na smash kurile toh bishi kiba hoi jai na pickle te toh, enaka rough na, enaka rough kuribo lage. Aru chili duita packet ase de etu. Etu duita packet sob phale ase moi. Ena kurina tu etu ase items. Ena kurina tu kina banabo dikhabo moi etia. Etu ginger toh, ginger paste hali ase. Etu bi rough pai paste kurina ase de. Moi etu kile etu ginger first fry, etu fry kuri ase koile own own style ase etu, ami khan Sema hoile bi nijor la style pai banai, akhuni pickle ki ki banai le bi moi tu moi la own idea, moi la own style pai banai ase. Kile koile moi etia first fry kuri ase koile etu ginger tu pani ase na. Etu akhuni loti ekbar ba mix kuri na koile tu etu ginger tu tita hoi jabo na. Etu para first etu fry kuri na rakhibo. Etu piche te akhuni etu aru bi fry, bishi fry kuribole nohoi. Etu bi bishi fry kuribole ulai jai na. Etu para etu first kuribo. Enaka kiba ase olop golden brown na fry kuribo, deep fry kuribole ase olop. Etu la adwa, etu adrak toh olop sukabo lage. Etu halibo. Etia toh etu hoise, etu la part toh. Hoise, etia toh etu ase ginger fry, enaka deep fry kurina ase. Etia moi etu garlic halibo. Etu garlic slice kurise etia toh. Etu garlic paste nukuribo lage, slice kurina halibo lage. Etu ase michinga guti na, aru kotha ba michinga guti, Sema kotha ba angoti. To etu olop fry kuribo. To etu ase, enaka olop fry kuri kena, bishi fry nukuribo lage de, etu ena fry kuri na, etu grinder ba grind kuri lobo aru bi. Etu akhuni toh kina kuri koile toh pakai kena etu he na etu cooker te para uthai kena ami khan 3-4 days rakhi na etu time te he etu la gum gum ena ulabo de. Etu ena koile akhuni bishi taste thake. Etu gum nathakile toh akhuni toh taste nai de, enaka ase. Enaka etu gum dikhi ase na, etu piche te 4 days rakhi kena moi dhup te olop sun te sukaise, sun te sukabo lage olop na, nohole etu bishi sticky na gum gum thake, sabi he, etu taste ulabo, etia etu fry kuribo. To etia moi akhuni hali ase, fry kuribo. Etu sob alag alag part part fry kuribo lage. Ek bar ba sob halile tu koa nishina sob juli jabo ek bar ba na. Etu tel tu bhal ba gorom kura piche te enaka halibo. Etu bi akhuni bi bishi fry nokuribo lage de, etu bishi fry kurile bi tita hoi jabo na. Ekta balance para fry kuribo lage. Namak toh 2 spoon dibo. Etu ase, etu black pepper, etu halibo, machinga guti, etu grind kurina ase. Etu king chilli grind kurishe, etu bi halibo etia. Ya, etu sob mix kuri ase. Etu bishi jhal dibo moi. Tate etia bhal para mix kuribo lagibo he. Etu sob mix, etu machinga guti halishe, black pepper, salt, chilli powder, aro etu garlic toh fry kurila ase, etia etu dibo, na halibo he. Etu bi na hali kena mix, etu bi mix kuribo. Etu adrak, ginger, na halibo. Na kurina mix kuribo lagibo he. Bhal para mix kuribo etu sob bi. Etu mix, etu bhal para mix kurishe, aru bi etu loti etu red chilli powder, color nimite etu dibo. Dishe, ena kurina etu bi bhal para enaka milabo he, mix kuribo. Na. Etu toh na hoishe, bhal para ena milaishe etia toh. Etia toh khabole hoishe ready. Etu toh container khan te hali kena fridge te rakhi kena months hoile bi rakhi kena khabo paribo. Etu ase finally akhuni chutney done. Etia toh etu pack kurina moi etu kile banaise koile, you know, guys, moi etu moi la husband na, taila friends khan bi akhuni chutney bishi bhal lagibo, tahan akhuni bishi morom lage na. Etu para moi akhuni chutney toh moi la husband la friends khan ke olop olop ena patabole packing kuri ase. Sob diba nai, moi food pack te ena hali ase. Etu 2 kg ase na, bishi ulaishe hoile bi, ei, eman taste pa. Yes. Moi ekla moi banaishe hoile bi, moi bi, oh my God, my mouth watering, okay. Moi etu na, etu golai golai kena banaishe de etu. Bishi tasty ulaishe de. To, moi la mota la friends khan ke bi, tahan karne olop olop eku dibole nai. Etu para etu hoile bi olop banai kena tahan ke dibo koina banai di ase. Aji toh. Aro one, two, three, four, five, six, six, six. Na pack etu olop olop hoile bi jai na moi mota la sati khan para taste kuri dibo. Hoile bi etu toh moi bi khabo lage na, malik bi etu para moi rakhi bole ase de.